Aluu Muusi. Uanga peqqititseqarpunga, peqqititseqarlunga pilluaqqussitiliitsillunga imaattumik. Tassami ilumoorpoq illit suleqatigisumanngikkikka taama sukkatigisumik ilikkagaqarfigisimassanngikkaluarpara una sammisaq. Immaqa siullermik puliffiginialeqqaarnera aamma ilinninngaanneersorujuuvoq. Tassami una atorlugu pikaanqaliani immiussisutut tusaajuaannangajattarnikuuara. Taamaalilluni immiussivimmut soqutiginninninnut aallaaveqartorujussuuvoq. Taava nammineerlunga atortutaartalernikuuvunga pitaartorniakuullunga. Taamaalillutik saaffiginikuuarma immiussilerit ikiortigiumallunga. Taamanili angernikuuvunga ajukkutikkujullungali. Nalunnginnakkumi saqqummersitsiniaraanni nipit tungaatigut pitsaasiliilaartariaqartoq. Qujanartumilli ilikkagaqillettaajuaannaratta ukiut pingasut immaqa sisamat sinningaatsiarunarlugit. Nipigissaaniarsarinikuuvugut, nipigissarisaarnikuuvugut. Ajorpallaarsimannginnami mannarujussuaq angivat. Ilaatigut ilungersuutilaarlugu uanga nammineq nittarsaanniarsarisarpakkit. Misigisimaleraangama tunuarsimaartutit. Nå, tallivallaannginnerani misigisittarparma tapersersorneqartunga, pisariaqartinneqartungali. Makkua tungaasigut. Taamaattumik qujanarujussuaq pilluarilli ingerlaqqikkunali. Aamma peqataatikkusuteqarnikuugaluarpunga nuannaartarisarnik. Tassanili Ulrik Augustesen saaffiginikuugaluarpara peqataatikkusullugu. Kisianni allappoq: Inuulluaqutiginnarumaarpakkinngeeq angusarnillu aamma pilluaquterujussuatsigikkit. Qanortoq angusat kajumissaatigigiuk? Nuann' ingusik. Taava maani najuutinngitsut aamma peqataatikkusuppakka, takulaartigu. Nuarlitsat 2022-mi nunarput tamakkerlugu taalliillammattut toqqarneqarnerni pilluaqqusuugut nunaqqatigullu tamassi pilluaritsi. Haluu. Nuannaarutigalugu videonnguarmi sanavagut. Ataatatta taalliillammattut toqqagaanerani. Nuannaarluta Upernavimmi pilluaqqusuugut. Ataata pilluarit. Neriuppunga. Nuannersumik. Unnuk. Atorumaarissi. Asoritsigit. Muusi, KNR nunatsinni taalliaannamut unammisitsinerani taalliillaqqinnapaannginnami uummammik pisumik ilaquttatillu pilluaritsi. Uannut nuannersorujussuuvoq nipilersornikkut aallaqqaataaniit malinnaaffigisimallutit ullumikkumut killiffiit isigigaangakku. Tuppallertaqaanga, aamma aqqutaata ilaani peqataassiarsimagama. Nalunngilara kinguaassatta nuannaartaralutit maanna inuunertik ingerlakkaat aammali illit sinniisuulluarputit Kullorsuarmut taalliaannikkut naak nunaqarfipput ilaatigut nuannersuinnarmik eqqartorneqartanngikkaluaq illit maani inissinnikkut paungarujorujorujussuaq nunaqarfinnguarput inissippat. Taamaattumik nunaqqatigiit tamassi, nunaqqatinnguakka tamassi uummammik pisimmik pilluaritsi, taamaattumik nunaqqateqaratta. Tulluusimaarutissaqarpugut mikinngissimik. Taannali uanga aamma nilliaatiginngikkaluarlugu qamuuna uummatikkut pilluaatigisarpara. Eqqaamanaqaasi, nuannersunik ataatsimoorfeqaraangassi nuannaallaqqissersuugassi. Neriuutigivara inuunitta ilaa aamma taamatut ataatsimoorlusi nuannaaqatigiittarnersi peqataaffigilaarsinnaaleqqikkumaarlugu. Tamanna ajunnginnerpaamik kissaappassi, Muusip ilaquttatilli tamannguassi pilluaritsi, ataqqivakkit, nuannaartorivakkit, aammalu qummut isigiuassuakkit. Tamassi ajunnginniarisi, unnuullu sinnera atorluakittoorsi, eqqaamavassi. Anaanap erninnguа. Meeraanerniit tapersersugarisimallutik. Ilaanni tapersersuinikka akimorlugit iliuuseqaraangavit anaanat pilluartittaqaat. Allaat silarsuarmioqatitit pilluartittarpatit. Taamaattumik taalliullammanngorninni ataatat meerannguatillu, ilaqutarpassuatillu, nunaqqatitillu pilluaqqungaarpatsigit. Asavatsigit anaanat Kaappalu Aasianniit. Ilumullimi inuuneq illit pingaaqisutimmi. Bye. Hej Muusip, Kalaallit Nunaanni taalliullammattoqaraangamik pilluarit. Uanga aamma nuannaarpunga tulluusimaarlungali taama taalliullaqqitsigisumut saqqummersitseqataanikuullunga. Taallamut nuannersorsuarmut isumaleruutsuarmut. Uannut aamma siuariataanikuuvoq. Sapiillisaarsinnaanerulernikuuvunga taavalu immiussivimmi ilikkagaqarnikuullunga aamma. Nuanneq taamaattumik nunaqqateqarluni, taama taalliullaqqitsigisumut, taamali erinagitsigisumut. Tulluusimaarnaq, qujanarlu periarfissinnikiigamma immiusseqataanitsinnut, taavalu saqqummersitseqataanitsinnut. Neriuppunga saqqummersitsisarumaartutit ikinnernik, nuannertuaannaramik illit taalliatit erinniatilli. Ajunngikkina, qujanarlilleqartoq. Pilluarit. Hej. Pilluarit taalliullammattut toqqarneqarnerni. Qatanngutaalluni tulluusimaarnaqaaq. Taavalu taasisut affaasinnerlugit aamma taaneqarsimanera tulluusimaarnarluni. Unnuk siuarnitsassinni eqqaamaneqaasi nunaqqatinik aasiit qanoq nuannaalleqqitsiginersut takorlooruminarami unnuk qanoq ingerlatsernersoq. Unnuk taanna toqqagaagavit videot Facebookikkut live ikkutsilli isiginnaarlugit pilluarnarput. Isiginnaaraluarlugit naammassiffeqarnanngipajaarluni naagaangata appeqqittariaqartarlugit. Taavali Muusip saqqummersitsinerani suleqataasut tamassi pilluaritsi. Saqqummersimanngikkaluarpammi imatut maanna taalliullammammut innersuussaasimassanngikkaluarami. Immikkullu ittumik aamma Nuka pilluaqqiumavara angusamut taama kusanartigisumut. Taamaattumik aamma sunniuteqartiginera pilluaqavara. Immikkut maluginianngissuunngilara Spotifymi tusarnaartarfimmi internettikkut inuuninni allanngortitaasumi. Taanna 146.000-eriartoq tusarnaarneqarsimavoq unnummanna. Tamassi unnummanna nuannisarluarassi pilluarassili. Inuuneq ingerlakkusoqaara qungujunneq. Ataata, taalliullamminnginnami pilluarit, tulluusimaarneqaatit. Nuanneq taama. Nippitsaarni taamani nalunnginnerarluarlutit. Toqqarneqartutit. Tulluusimaarneqaaq, nuanneqaaq. Neriuppunga suli taamani ingerlalluarinnarumaartutit. Toqqagaasitit malinnaagama sulillunga isiginnaarneq atorniaginnarlunga atitaaniariaraa suliniusaarlunga suleqatimakanna uaqqitsisiinnikuulluni. Nuanneqaaq. Pilluarit. Aluu Muuse. Ilumut ajunngisaannarnikivara inuunermi taanna aamma ilinnut pisaqartiitsallunga. Kisianni tulluusimaarutigisarpara nunatsinni tusaamaneqarluartut ilaannut aamma pisaqartiinnikiigama. Taalliullammittut toqqarneqarnerni pilluarutsuarat ilaqutannguutilli. Unnummullu nuannisarluarnissatsinnik tamatta kissaappat. Taalliullammi pilluarit. Ilumut pilluarit. Nuannisarnikivugut uani ataatsimoortut ilagullu aamma isittattaarnikivaatigut. Ulloq nuannersumik atorluarisiuk, aamma unnuk nuannersumik atorluarisiuk. Bye bye, Miki. Bye bye. Bye bye. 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 Hej, Muuse. Uanga taamaanngaanniit pilluaqqasarusuppunga. Meerannguakkali pilluaqqasarusuppugut. Taalliullammat tulluusimaarteqaatsigit ilaqutaasugut nuannisartitsisarnitit eqqaajuaannarpakka. Taallat erinnat nuannersut tusarnaartuaannarpakka. Eqqarsaasersorfinni, aliasuffinni, nuannaarfinni naleqartutut ilertitsinarpoq. Imminut naleqartinneq, imminut asaneq tulluusimaartitsisarput. Qujanarujussuaq taallanut. Imarteqaat, nuanneqaat. Minnerunngitsumik nunaqqatigiit Kullorsuarmiit tamanna assut uummammik pisumik pilluaritsi. Tikilluaqqisilluarisi. Qujanaq maanngaanniit Petersenikkut. Bye. Muuse, pilluarit taalliullamminngaanniit. Musornaarujussuarpusi. Ilanngaarusunnarpusi. Ullumiullu. Neriullunga ilinnut ulloq puigorminaannerpaajussasoq aamma tikilluaqqisaalluni. Taavali qujavunga periarfissaqartinnikiigamma saqqummeqatigalutit. Tusarnaaleraangakkit eqqaajuaannarpakka taavaniinninni misigisagut immiussilluta. Appinnissatsinnut sungiusarneqarata apperiataarsinnaasarnigut. Tassanngaannarujussuaq kimsiinimi qaqeqqisaariataartarnikka taakku nuannarinerpaajuakka. Ja, qujanarujussuaq pilluarilli. Unnuk naalluarisiuk nuannisarisi eqqaamavisi.